Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita telah menamatkan buku 1, 30 pelajaran, 15 daripadanya ayat-ayat Quran dan 15 daripada hadis Nabi. Maka hari ini kita akan memasuki buku 2, bermula dari ayat atau pelajaran 31, giliran Al-Quran di bawah tajuk ciri-ciri mukmin yang hakiki. Nah, sebelum topik ini kita bahas, marilah kita baca dulu sebagai rujukan atau dalil tentang tanda-tanda mukmin yang sebenarnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuh zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Demikianlah ayat 2 hingga 4 dari surat Al-Anfal. Berikut terjemahan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka karenanya. Dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal, yaitu orang-orang yang mendirikan salat dan yang menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Itulah orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya. Ini maksud mukmin hakiki. Itulah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya. Mereka akan memperoleh beberapa derajat ketinggian di sisi Tuhannya dan ampunan serta rezeki atau nikmat yang mulia. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seperti yang Ustaz sebut pada awal buku 1 dulu, tafsir Al-Quran ada 2 jenis. Yang pertama namanya At-Tafsiru Bit-Tartib. Tafsir Bit-Tartib dari awal, Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, juz 1, juz 2, juz 3 sampai juz 30.
Itu namanya at-tafsiru bit tartib, berurutan. Alhamdulillah, so far Ustaz sudah tafsirkan 12 juz. 13 dengan juz amma yang saat ini sedang dicetak. Satu lagi tafsir namanya, tolong ikuti, at-tafsiru bil maudu'. Tafsir by topic. Macam ini, termasuk tafsir bit tartib atau bil maudu'. Bil maudu'. Yaitu by topic. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mukaddimah. Sungguh banyak orang Islam yang menyangka kononnya kalau mereka sudah mengucap 2 kalimah syahadat, lalu mereka telah digolongkan mukmin dan selanjutnya berhak mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sebenarnya kalimah tersebut hanya sekedar mereka ulang-ulangi saja daripada apa yang mereka warisi dari nenek moyang mereka. 2 kalimah syahadat semua orang boleh ucap. Apakah mereka yang hanya mengucap walaupun dengan fasih dikatakan mukmin, mukminat yang sebenar atau belum tentu? Belum tentu. Itu sebabnya kita perlu tahu dalam Quran Allah sebut tanda-tanda mukmin, mukminat hakiki itu apa dia? Dalam ayat yang kita baca tadi, Allah dedahkan 5 sifat. Mesti ada. Walaupun sebenarnya kalimah tersebut hanya sekedar mereka ulang-ulangi saja daripada apa yang mereka warisi dari nenek moyang mereka. Ucapan mereka itu sedikit pun tidak memberi kesan pada tindak tanduk dan perbuatan mereka seharian. Itu sebabnya Ustaz ingin ulang balik rukun 2 kalimah syahadat ada berapa? 3. Khilaf ulama. Yang betul berapa? 2. Yang betul 3. Ustaz tidak sebut rukun kalimat tauhid. Kalimat tauhid la ilaha illallah memang isbat, nafi dan isbat. Rukun 2 kalimah syahadat 3. Pertama, ucap dengan lidah. Yang kedua, benarkan dalam hati kandungan yang diucap itu tanpa ragu. Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya. Yang ketiga, amal dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat dalam kehidupan seharian. Sebab bila ucap, walaupun faham apa makna yang diucap tapi tidak dibuat, dipanggil mukmin atau munafik yang lebih wajar? Munafik. Cakap tak serupa bikin. Tolong ikuti rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Pertama, an-nutqu bil lisan. An-nutqu bil lisan. Wat tasdiqu bil qalbi. Wal amal bil arkan. Itu yang kita sebutkan tadi, ucap dengan lidah, benarkan dalam hati, laksanakan dengan anggota. Malahan kalaulah nenek moyang mereka gantikan 2 kalimah syahadat dengan perkataan Allah itu 3 dalam 1 dan Isa itu anak Tuhan, barangkali mereka juga akan tetap mengikutinya sebab mereka tidak ubahnya bagaikan burung tiung. Tahu burung tiung? Kakak tua yang mengikuti saja suara orang lain tanpa memahami apa yang diucapkannya. Minta maaf, kedengarannya macam keras. Tapi kadang-kadang kita perlu sebut ini. Mereka mendakwa 2 kalimah syahadat yang mereka ulang-ulangi dengan lidah itu dapat menyelamatkannya dari neraka Allah. Walaupun mereka bergelumang maksiat siang dan malam, suruhan Allah tidak dilaksanakan, larangannya justru selalu dilanggar. Wujud tak umat Islam yang jenis ini? Yes. Sebenarnya iman bukanlah sekedar ucapan lidah. Iman sebenarnya bukan sekedar ucapan lidah, tetapi iman adalah hati yang bersih,
yakni ikhlas tanpa syirik, dan diikuti pula oleh amal saleh, yakni amal yang sesuai dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya dua kalimah syahadat mengawali rukun Islam yang lain, salat, puasa, zakat, haji, memberi isyarat apa? Ibadat-ibadat itu Allah terima tak? Tidak, kecuali jika memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Masih ingat? Ustaz ulang, kata Imam Ibnul Qayyim ketika menjelaskan falsafah rukun Islam yang 5, kata beliau, ibadat-ibadat utama, salat, puasa, zakat dan haji, keempat-empatnya di bawah dua kalimah syahadat. Ini memberi isyarat semua ibadat itu dan ibadat lain Allah tak terima kecuali jika memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Pertama, syaratnya ikhlas. Apa syaratnya? Ikhlas. Itu tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah. Ingin salat diterima mesti lillah. Ingin diterima puasa, zakat, haji mesti karena Allah. Ikhlas lillah. Bila buat syirik, walaupun syirik kecil, iaitu riya, Allah terima atau Allah reject? Reject. Itu syarat ikhlas. Sungguh banyak umat Islam yang terlepas pandang terhadap syarat yang kedua yang tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iaitu syarat apa? Ittiba'u Muhammad. Apa makna ittiba'? Ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas saja tidak cukup, mesti ikut cara ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu yang kita maksudkan dengan dua kalimah syahadat. Ada 3 rukun. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati, laksanakan dengan anggota. Semua manusia menginginkan kalau boleh mengetahui masa depannya, apakah ia akan ke syurga atau ke neraka. Semua manusia menginginkan. Jika dia tahu akan ke syurga, maka akan tenteramlah jiwanya. Tetapi jika dia tahu dia akan ke neraka, maka pasti dia akan mencari jalan lain supaya boleh terhindar daripadanya. Betul tak? Oleh sebab itu, karena kita tahu syirik, maksiat, kabair, dosa-dosa besar boleh membawa ke neraka, betul tak kita tak henti-hentinya saban hari mohon ampun pada Allah? Yes. Dan karena kita tahu bahawa attend kelas dapat memudahkan kita menuju ke syurga, betul tak? Akhirnya mendorong kita ringan pergi ke majlis ilmu. Ini belum lagi tahajud, witir, rawatib, zikir, baca Quran. Betul tak? Itu semua boleh membawa ke syurga, membuat kita rajin. Itu maksudnya. Sebenarnya manusia boleh mengetahui dari sekarang dengan jelas dan terang manakah jalan-jalan yang patut mereka tempuh agar memperoleh syurga. Allah Subhanahu wa taala telah menyebut 5 sifat yang perlu dimiliki oleh seseorang supaya mereka berhak mendapat ganjaran yang besar dan hidup bahagia di akhirat nanti. Kelima-lima sifat tersebut tercantum di dalam ayat-ayat yang akan ditafsirkan di bawah ini. Ayat yang kita bacakan tadi. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan semua ayat Quran adalah benar belaka? Betul tak semua kandungan Quran tak boleh sedikit pun kita ragui? Isyarat ayat 2 surat Al-Baqarah, zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Okey, kita terus kepada tafsiran ayat. Di dalam ayat-ayat di atas, Allah SWT menerangkan tentang sifat-sifat utama mukmin yang hakiki. Jika mereka memiliki kelima-lima sifat tersebut,
niscaya mereka berhak mendapat ganjaran yang besar dari Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, dan selanjutnya akan dimasuki ke dalam syurga Firdaus. Adapun kelima-lima sifat tersebut ialah sebagaimana berikut. Pertama, jika disebut saja nama Allah, maka gemetarlah hati mereka. Ini kita boleh lihat sebagai syarat pertama. Tolong ikuti. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka. Nah, itu terjemahan. Apa tafsirannya? Ini dia. Sudah menjadi adat manusia, jika mereka mendengar nama orang besar, maka akan gerun dan takutlah hatinya. Bila dengar saja nama orang besar yang dia respect, dia hormat, sama ada dia hormat atau dia paling takuti, geruni, muncul tak pada saat itu rasa takut? Yes. Perasaan ini membuktikan bahawa dia iktiraf dan mengakui akan kedudukan pembesar tersebut. Padahal pembesar itu hanyalah manusia biasa seperti dia, yang tetap fakir dan berhajat kepada orang lain. Apa istilah fakir? Ada pula ustaz kita takut pada orang fakir. Pemahaman ini juga perlu kita betulkan. Dia our leader ustaz dan dia kaya. Kalaulah itu, patutlah kita takut dan gerun. Tapi kalau dia fakir, dulu ustaz dah jelaskan makna fakir apa dia? Berhajat kepada pihak lain. Jangan lupa. Lawan fakir apa? Kaya, Al-Ghani. Allah kaya tak? Ada tak salah satu nama Al-Asma'ul Husna dari Allah adalah Al-Ghani? Apa maknanya Al-Ghani? Tapi kita sebut juga, oh dia itu kaya lah, duduk di kawasan elit, rumahnya besar, banglo, oh kereta di depan rumahnya ada 8, maidnya ada 3, ada gardener, drivernya saja 3. Untuk antar anak sekolah, untuk shopping istrinya, untuk dia pergi kerja. Ustaz nak tanya, dia kaya ke atau fakir? Fakir. Mengapa fakir? Itu sebab kena faham makna fakir. Fakir memerlukan pihak lain. Kita orang biasa kan tak perlu driver. Dia saja 3. Kita orang biasa tak punya gardener atau maid, kalau ada pun 1. Dia sampai 3. Dia kaya, dia fakir. Dia makan ikan tak pancing sendiri pun. Dia makan nasi tak tanam sendiri pun. Betul tak? Boleh tak manusia makin kaya makin fakir? Bila kita faham makna fakir. Oleh sebab itu Al-Ghani yang kaya, makna sebenar tak memerlukan mana-mana pihak lain, hanya Allah sahaja. Rasulullah tidak fakir. Rasulullah tidak ghani. Rasulullah perlu tak kepada ibu bapa atau nenek? Rasulullah perlu tak tidur dan rehat? Yes. Itu sebabnya dalam kehidupan sehari-hari, persepsi kita selalu kata, oh dia kaya lah, maknanya segala-galanya cukup. Tak, sebenarnya. Itu sebabnya perlu tak kita belajar Al-Asma'ul Husna? Sangat mustahak. Membuat kita jadi orang yang tawaduk dan rendah diri dan merasa diri sangat kerdil di depan Allah Azza wa Jalla.
Okey, kita teruskan. Ya. Macam mana? Tapi sombong kan? Tapi sombong, ya. Tak boleh sombong. Tak boleh sombong, ya. Maksud Ustaz, bila kita faham al-asma'ul husna, membuat kita tidak akan sombong. Tawaduk. Padahal pembesar itu hanya manusia biasa seperti dia yang tetap fakir dan berhajat kepada yang lain. Yang kalaupun dia memiliki harta, namun hartanya pasti akan berakhir dan musnah juga. Walau banyak harta. Kalaulah demikian keadaannya antara manusia dengan sesama manusia yang mempunyai kuasa dan kedudukan yang amat terbatas, lalu mengapa masih banyak manusia yang tidak gemetar hatinya jika disebut kepadanya nama Allah? Mengapa tak gemetar? Padahal langit, bumi dan apa yang terdapat di antara keduanya termasuk diri manusia itu sendiri adalah justru milik siapa? Allah. Milik Allah Azza wa Jalla. Kita sangat berharap akan rahmat-Nya. Kita sebenarnya tidak boleh hidup di atas muka bumi ini walaupun sesaat tanpa belas kasih-Nya. Betul tak? Kalau dia tarik oksigen, 5 minit semuanya menggelupur kita. Kalau dia tarik oksigen. Milik siapakah makanan yang kita makan dan air yang kita minum serta oksigen yang kita sedut? Jawabnya semuanya milik. Mengapa bila Allahu Akbar, kita selamba saja buat kerja? Kalau sekedar delay masih boleh tahan lagi, karena salat kan waktunya mudayyak atau muwassa'. Benda apa pula Ustaz? Ustaz dah sebut 2 minggu yang lalu. Saya tak ada. Oh, tak ada. Okey. Okey. Datin ada alasan. Okey. Di sini rasanya. Oh, tempat lain. Okeylah, okey. Muwassa' maknanya luas. Amal yang luas masanya. Azan zuhur jam 1.17 umpamanya. Boleh tak kita salat zuhur jam 1.30? Boleh tak jam 2? 2.30? 3, 4? Boleh tak? Selagi sebelum masuk asar? Boleh. Itu namanya muwassa'. Luas masanya. Oh, confirm belum kalau begitu di sini. Okay. Mudayyak dari kata dayiq. Dayiq ini sempit. Tidak boleh kita delay amalan itu. Kita mesti buat waktu itu juga. Contohnya puasa Ramadan. Umpamanya kata seseorang di antara kita, Ustaz, Ramadan kali ini banyak order kek lah. Banyak order kuih-muih hari raya. Boleh tak saya delay puasa Ramadan saya ke Muharram? Saya tambah seminggu lah. Muharram tambah seminggu lagi tambahnya. Boleh tak? Jawabnya tak boleh sebab dia jenis ibadat mudayyak. Masanya sempit. Tapi salat tadi boleh tak kita delay? Walaupun kita tetap yakin makin awal makin afdal. Tapi zuhur jam 3 sah tak? Sah. Jadi yang masanya luas namanya apa? Muwassa'. Yang namanya sempit, mudayyak. Termasuk qada puasa Ramadan yang lalu karena uzur, haid, nifas, period. Muwassa' qada itu pada bulan-bulan berikutnya atau mudayyak? Muwassa'. Isteri Rasul qada bulan Sya'ban mendatang. Menunjukkan muwassa' atau mudayyak. Kalau ndak bayar lebih awal lagi baguslah. Ustaz hanya ndak kata boleh kita delay atas sebab-sebab tertentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan.
Oleh itu mukmin yang benar-benar yakin dengan jawapan di atas pasti akan gerun hatinya apabila mendengar nama Allah. Sebagai contoh, jika panggilan Allah yakni azan dilaungkan. Ingat azan ni. Orang KL datang ke Kedah. Ada baca? Orang KL datang ke Kedah, ada baca? Akbar. Kata imam di surau itu pada orang KL yang singgah ni, awak bangsat. Awak bangsat. Apa maknanya? Bangsat. Bang sekejap. Marahnya habis-habisan orang KL ni. Tuan imam kata saya bangsat. Lalu dijawabnya, imam, banglah. Imam pula marah. Dikatakan banglah. Subhanallah. Sekarang kan sedang popular bangsat. Jadi orang buat joke macam ni. Subhanallah. Imam pula giliran marah. Kau kata aku banglah. Subhanallah. Okey. Pak ni, yang ini potong yang Pak ni. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai contoh, jika panggilan Allah yakni azan dilaungkan oleh muazzin atau Bilal menandakan masa waktu salat, maka mukmin akan merasa takut untuk mengabaikan panggilan tersebut. Dia akan bersegera menunaikan kewajiban salat. Jika tidak, jiwanya tidak akan merasa tenang dan tenteram selama kewajiban tersebut belum dilaksanakannya. Wujud tak orang yang dengar azan selamba saja? Malah sampai berakhirnya waktu tak salat langsung. Ada tak? Itu ciri-ciri bukan mukmin yang hakiki. Ini yang kita perlu tanamkan ini. Betul tak Quran kitab panduan? Tetapi jika keadaan jiwanya ketika mendengar azan itu justru sebaliknya, yakni tidak sedikit pun merasa takut akan dan gemetar, malahan salat itu pun tidak dikerjakannya, maka itu bermakna ia bukan mukmin yang sebenarnya. Na'udzubillah min zalik. Barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Al-Hasan radhiyallahu anhu ketika beliau ditanya oleh seorang lelaki, apakah tuan seorang mukmin? Apakah tuan seorang mukmin? Hasan hanya menjawab, maksud Hasan ini Hasan Al-Basri. Ya, mudah-mudahan beliau mendapat redha Allah. Itu kan makna radhiyallahu anhu. Atau mungkin boleh kita sebut rahimahullah. Mudah-mudahan beliau dicucuri rahmat. Apa jawab Hasan Al-Basri? Tahu ibu-ibu dan bapa sekalian, Hasan Al-Basri ini beliau punya keistimewaan. Apa dia? Ucapannya mirip-mirip hadis Rasul. Pendek, padat, tapi mendekati sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mendekati dia punya susunan itu. Dia dikenal dengan seorang ulama yang demikian. Dan Hasan Al-Basri inilah salah seorang tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah dari sudut akidah. Hasan Basri inilah yang mengajar di Masjid Basrah dekat Iraq. Lalu keluar Wasil bin Atha. Pernah dengar? Wasil bin Atha akhirnya buat grup sendiri yang akhirnya muncullah Mu'tazilah. Kan kita dah belajar dalam ilmu akidah. Hasan Al-Basri ini imam Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Tolong ikuti apa kata Hasan Al-Basri ketika beliau ditanya, apakah Tuhan seorang yang beriman? Al-imanu imanan. Fa in kunta tas'aluni 'anil imani billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih wal yaumil akhir wal jannati wan nar wal ba'thi wal hisab fa ana mu'min. Wa in kunta tas'aluni an qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum fa wallahi la adri ana minhum amla. Ketika Hasan Al-Basri ditanya, apakah Tuhan mukmin seorang yang beriman? Beliau jawab, iman ada dua jenis. Jika yang engkau maksudkan, jika engkau bertanya kepadaku tentang iman pada Allah, iman pada malaikatnya, kitabnya, rasulnya, hari kiamat, iman pada syurga, neraka, kebangkitan dan hisab, maka aku adalah seorang mukmin. Maknanya Hasan Basri beriman tak itu semua? Macam kita. Tetapi kata Hasan Al-Basri selanjutnya, tapi jika engkau bertanya kepadaku tentang firman Allah, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka, maka demi Allah, aku sendiri tidak tahu adakah aku termasuk di dalam golongan mereka atau tidak. Boleh faham maksudnya? Sebab yang itu tu hanya Allah saja yang boleh menilai. Betul tak? Sampai di mana rasa takutku, aku tak boleh cakap lah. Aku sendiri tak pasti. Boleh faham maksudnya? Kita berdoa mudah-mudahan kita menjadi orang yang mempunyai iman kedua-duanya tadi. Itu satu. Kalau Ustaz boleh jelaskan sedikit. Semua kita disuruh berbuat ihsan pada ibu bapa. Bila ibu bapa panggil kita sekali, dua kali, kita buat diam saja, tak peduli. Kali-kali berikutnya, ada tak kemungkinan dikatakan anak kurang adab? Malah kadang-kadang agak lebih kasar lagi, anak kurang ajar. Siapa panggilan yang lebih agung lagi antara panggilan ibu bapa dengan panggilan Allah? Betul tak? Bayangkanlah. Itu sebabnya kata Nabi di dalam satu hadis, al-jafa kullal jafa. Macam mana anda terjemahkannya? Kering hati, sekering-keringnya. Maaf cakap, agak kasar. Kurang ajar, sungguh kurang ajar, kata Nabi. Seseorang yang apabila Allah panggil melalui azan, dia tak peduli dan dia tidak datangi. Boleh faham maksudnya? Bila yang panggil tu mak bapak saja, kita abaikan. Kita dah dicop sebagai anak tidak beradab, kurang ajar. Lebih-lebih lagi lah kurang ajarnya itu bila Allah yang panggil. Rasa takut tidak ada. Betul tak? Itu lebih kurang maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita masuk ke pada ciri-ciri atau tanda mukmin mukminat yang hakiki yang kedua. Tolong ikuti. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh zadathum imana. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya,
bertambahlah iman mereka karenanya. Kita sebagai manusia biasa lazimnya akan mendengar dengan sepenuh hati setiap arahan pemimpin yang dibacakan kepada kita. Bila kita respect dengan pemimpin itu, kita akan fokus. Kita akan berusaha memahami kandungan arahan kalimat demi kalimat supaya kita jangan keliru dalam melaksanakan ketentuan yang telah ditetapkannya. Itu sikap kita bila mendengar ucapan atau pidato siapa? Pemimpin. Ustaz masih ingat lagi tahun 60-an, 70-an dulu, masih lagi sekolah menengah. Minta maaf, cerita sedikit tentang seberang. Bila 17 Ogos, hari kemerdekaan, habis subuh saja rakyat Indonesia sudah berada di depan radio, tidak dengar pidato Soekarno. Sebab, betul tak Soekarno dia ada karisma sendiri. Nah, aura dia tu luar biasa. Mesti orang tidak dengar. Kan yang terkenal pandai berpidato di dunia ini dua orang yang Ustaz ingat. Fidel Castro, Kuba, dan Soekarno, Indonesia. Betul tak? Maksudnya Ustaz begitu. Begitu ta'asubnya, begitu karismanya sampai tertunggu-tunggu di depan radio. Begitu sikap manusia bila mereka itu respect dengan satu-satu pemimpin. Lebih-lebih lagi kalau pemimpin yang memberi arahan tersebut adalah pemimpin yang paling kita hormati dan sangat berjasa dalam hidup kita. Oleh itu mukmin yang hakiki, oleh itu mukmin yang hakiki, jika wahyu Allah dibacakan, maka akan bertambah-tambahlah imannya, keyakinannya dan ilmunya karena hatinya hadir, pendengarannya selalu terbuka untuk menerima arahan Allah dan jiwanya merasa lezat dan nyaman bila mendengar ayat-ayat Allah. Boleh faham maksudnya? Apabila ayat-ayat Allah dibaca, bertambah-tambah iman mereka. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jadikan ayat itu sebagai dasar, dalil bahawa iman boleh bertambah, boleh berkurang. Apabila ayat-ayat kami dibacakan pada mereka, bertambah-tambahlah iman mereka. Ini dikuatkan lagi oleh ayat 13 dari surat Al-Kahfi. Dah baca surat Al-Kahfi? Alhamdulillah. Dah habis dah? Belum habis. Okey. Sama dengan Ustaz, belum habis juga. Sambung lagi habis Jumaat nanti. Tolong ikuti. Innahum fityatun amanu. Amanu bi rabbihim. Wazidnahum huda. Ashabul Kahfi terdiri dari pemuda-pemuda yang beriman. Lalu kami tambah-tambah lagi iman dan hidayah bagi mereka. Ada istilah tambah tak? Wazidnahum huda. Ayat 13 kalau tak salah. Ini dikuatkan lagi oleh ayat 8 dari surat Ali Imran. Yang selalu kita jadikan doa. Tolong ikuti. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau selewengkan hati kami yang telah Engkau masukkan hidayah. Jangan Engkau cabut balik hidayah, itu maksudnya. Ayat ini pula menunjukkan bahawa hidayah atau iman bukan saja
terdedah dengan naik turun, malah hidayah atau iman boleh tak Allah cabut bila-bila masa? Cukuplah ayat itu jadi hujah dan dalil bagi kita. Iman boleh naik turun. Dia punya statik. Dia punya statistik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tetapi sungguh banyak manusia pada hari ini yang begitu terpesona hatinya bila mendengar muzik dan nyanyian yang memberahikan, tetapi sangat membosankan jika ayat-ayat Allah dibacakan. Jadi bukan saja tidak bertambah, malah dengar ayat Quran cepat-cepat ditutup. Radio ke, televisyen ke. Jika Al-Quran dibaca dalam TV atau radio, maka tangannya akan segera menukarkannya pada saluran lain. Dalam hati mereka seolah-olah ada batu yang menghalang mereka daripada menikmati kalam Allah. Wujud tak? Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan ini. Amin ya Rabbal Alamin. Jika ada pesta, expo, pameran, konsert, pertunjukan, hiburan, mereka datang tanpa diundang. Malahan sanggup membayar tiket dengan harga mahal. Tetapi sebaliknya sikap mereka jika ada majlis ilmu yang dibacakan di dalamnya ayat-ayat Allah, jangankan kalau masuknya mesti membayar, hatta diundang pun ia enggan datang. La haula wala quwwata illa billah. Nah, selamat kita yang mau datang. Allahu Akbar. Kita berdoa pada hari Jumaat yang Nabi pernah sebut. Ada satu saat pada hari Jumaat tidak seorang pun yang berdoa bertepatan pada waktu itu, niscaya Allah kabulkan doanya. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang apabila ayat-ayat-Mu dibaca bertambah-tambah iman kami. Amin ya Rabbal Alamin. Dah berapa ya sifatnya? Pertama, yaitu apabila nama Allah disebut, gemetar hati mereka. Apabila ayat-ayat Allah dibaca, bertambah-tambah iman mereka. Adapun ciri-ciri yang ketiga, dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal atau berserah diri. Tawakal kepada Allah maksudnya menyandarkan apa saja pekerjaan yang dilakukannya hanya kepada keputusan Allah. Mukmin yang hakiki tidak akan menyandarkan usahanya kepada selain Allah. Dia yakin bahawa dia hanya berikhtiar melalui hukum sebab musabab, tetapi keputusan terakhir adalah natijahnya hanya ada di tangan Allah. Itu sebabnya setiap pekerjaan walau kecil macam mana, kita digalakkan agar kita awali dengan membaca Bismillah. Apa makna Bismillah? Dengan nama Allah itu literal translation. Apa maksudnya? Bismillah, apa makna bi? Dengan ismi. Bismillah dengan nama Allah. Sebenarnya untuk minuman yang disuruh oleh Nabi, Bismillah sahaja. Tak pernah datang Nabi tambahan Rahman dan Rahim. Bismillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam ilmu balaghah, retorika bahasa Arab, bi walaupun maknanya dengan, tapi dia membawa faedah listi'anah. Listi'anah, apa makna nasta'in? Memohon pertolongan. Ba di situ maknanya dengan, tapi dia punya faedah ba itu yang artinya dengan pertolongan.
Bismillah dengan pertolongan Allah. Perkataan pertolongan itu tersirat di dalam B. Itu sebabnya bila keluar rumah, Nabi ada tak suruh baca Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. La haula. Bila itu kamu baca keluar rumah, kamu akan selamat pergi hingga balik. Ada tak kita baca itu dalam hati memohon pertolongan Allah agar perjalanan pergi dan balik selamat hendaknya? Jangan tersadai, jangan aksiden, jangan mogok. Betul tak? Ada unsur pertolongan. Hadirin dan hadirat, walaupun kecil, Bismillah. Ustaz berkeinginan untuk menyedut, untuk menghirup. Tapi bila Allah tak izinkan, betul tak dia akan meleleh? Betul tak? Boleh tak Allah buat nerve tak function? Meleleh. Oleh sebab itu, selamat ke bibir, dapat dihirup, ditelan sampai ke perut. Ada pertolongan Allah tak di situ? Jangan lupa, setiap ada Bismillah, ada unsur minta pertolongan Allah. Bismillah. Ustaz ingin angkat. Ada tak kemungkinan Allah tidak function tangan? Tak boleh. Keras. Allahu Akbar. Itu agama kita macam itu. Okey, kita ulang sekali lagi. Jadi tawakal pada Allah, berserah diri kepada Allah, betul tak usaha kita buat, tapi natijah betul tak itu terletak di tangan Allah. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika sakit, ia akan berobat. Jika merasa bodoh, dia akan belajar. Jika hidup susah, dia akan mempertingkatkan usaha-usaha yang halal. Tentang hasil usahanya itu, ia serahkan kepada natijah atau keputusan daripada Allah. Dan ia senantiasa reda dengan apapun takdir Allah yang menimpanya. Kalau dapat untung, alhamdulillah. Andai kata dapat untung sedikit pun, alhamdulillah. Andai kata tidak dapat untung, dia akan sabar. Sebab dia hanya mampu berusaha, tapi natijahnya itu milik siapa? Allah. Dia tidak akan menyandarkan usahanya kepada makhluk, sebab makhluk bersifat lemah. Walaupun makhluk tersebut dari jenis malaikat atau jin atau bertaraf wali Allah atau keramat, dia tidak akan bertawakal kepada makhluk. Ustaz nak buat contoh nyata. Ketika Ibrahim diikat tangan dan kakinya untuk dilempar dalam api oleh orang-orang Namrud, datang malaikat mendekati. Ya Ibrahim, kau perlu pertolonganku supaya tidak dilempar dalam api? Ibrahim jawab, mengapa aku minta tolong kepadamu? Aku makhluk, kau juga makhluk. Oh, engkau kira aku takut pada api? Kuasa membakar yang ada pada api bukan milik api. Milik siapa? Lihat tu pemahaman orang beriman. Oleh sebab itu aku hanya akan minta pada Allah sahaja. Mohon pada Allah sambil membaca hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Cukuplah Allah sebagai pelindungku dan Allah sebaik-baik pelindung. Dia baca itu, dilempar tetap dilempar. Allah beri arahan pada api, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Ibrahim berjalan dalam api. Ustaz tidak kata kita mampu buat setinggi itu derajat tawakal, tapi paling kurang kan itu panduan kita. Oleh sebab itu bila kita dalam keadaan susah, bagus tak zikir itu kita ulang-ulangi. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dapat berita beliau sedang dicari-cari oleh Abu Sufyan yang ketika itu masih kafir untuk dibunuh, Nabi pergi menyelamatkan diri. Sepanjang jalan beliau baca apa yang Ibrahim baca, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Akhirnya
Abu Sufyan tak dapat lihat dan tak dapat kesan di mana baginda berada. Maknanya ada pertolongan Allah tak? Kita boleh tak selaku umat ikut? Boleh. Itu makna tawakal. Tapi jangan sampai tawakal saja tanpa usaha. Umar Ibn Khattab pernah jumpa satu kelompok sahabat yang sedang duduk-duduk saja. Lalu Umar kata, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, apa kamu buat di sini? Berpangku tangan saja. Kami sedang bertawakal pada Allah, ya Umar." "Hah? Bertawakal?" "Wahai sahabat." Lebih kurang Umar cakap, Ustaz cakap bahasa bebas ya, tak literal translation. "Wahai sahabat, langit tidak akan menurunkan hujan emas." Boleh faham maksudnya? Barulah namanya tawakal yang benar mesti diawali dengan apa? Usaha dulu. Baru tawakal atau doa. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, bukan di sini agaknya, Imam Ibnul Qayyim mengulas ayat yang satu saja sampai 3 volume. Masing-masing volume setebal ini bahasa Arab. Tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3 volume yang beliau namakan Madarijus Salikin. Madarijus Salikin. Dulu pernah tak Ustaz sebut? Ustaz kira pernah. Induk Quran adalah Al-Fatihah. Pernah? Induk Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim ke atau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pendapat siapa? Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi. Menunjukkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Betul tak? Power seolah-olah dalam ayat yang satu itu di dalamnya Al-Quran. Betul tak? Kalau induk Quran itu Al-Fatihah, itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil Ummul Kitab ke Ummul Quran. Ummul Fatihah pula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Untuk mengulas ayat yang satu tu 3 volume. Mungkin kalau terjemah bahasa kita jadi double, 6 atau 7 volume. Apa kata imam atau apa kata guru Imam Ibnul Qayyim? Imam Ibnul Qayyim ni dia adalah berguru pada Imam Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah pula dia punya sifunya, dia punya syekhnya Ibnu Taimiyah kata, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya pada engkau kami memohon. Ini membawa satu prinsip. Kita disuruh bekerja dulu baru memohon. Betul tak? Lalu beliau usahakan, beliau kata, "Iyyaka na'budu, hanya pada engkau kami beribadat." Tolong ikuti apa kata beliau. "Al-ibadatu amalun wal amalu ibadatun." Ibadat adalah kerja, amal, dan kerja adalah ibadat. Tetapi setelah iyyaka na'budu diikuti dengan wa iyyaka nasta'in, hanya pada engkau kami memohon pertolongan. Memberi isyarat apa? Kerja, kerja, kerja saja tanpa memohon tak ke mana. Boleh faham Ustaz? Barulah sempurna. Dah bekerja, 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 tak memohon, tak akan sempurna. Lebih-lebih lagi, memohon saja, kerjanya tidak. Boleh faham?
Didahulukan iyyaka na'budu, maknanya disuruh apa dulu? Doa dulu atau usaha dulu? Usaha dulu baru doa. Itu sebabnya dalam hadis-hadis Nabi senantiasa, dan ayat Quran senantiasa disebut doa itu terletak pada penghujung kerja. Betul tak Nabi Ibrahim dan Ismail selesai membina Kaabah lalu mereka berdoa? Betul tak kita habis tawaf berdoa, habis sa'i berdoa, habis salat berdoa? Betul tak? Itu sebabnya Ustaz agak heran juga mengapa setiap ada wedding, walimah, doa dulu. Itu saya jawab sekarang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Balik rumah jam 11, jam 12 malam, masukkan kereta dalam gate, tutup gate, ambil kunci, doa, ya Allah selamatkanlah aku, keluarga aku, hartaku. InsyaAllah selamat. Tapi sampai saya di rumah jam 12, letak di luar, kunci pun di dalam kereta, doalah sampai pagi. InsyaAllah subuh nanti dah tak ada gitu. Doa saja, kerjanya tidak. Jadi dalam hidup Islam sajakah yang berpendapat begini atau semua manusia? Semua manusia. Kalau Ustaz boleh dan masih ingat lagi kata-kata Soekarno yang selalu ambil bahasa Latin, ora et labora. Tolong ikuti, ora et labora. Berusaha dan berdoa. Itu maksudnya. Manjadda wajad. Lebih kurang macam itu. Usaha dulu baru doa. Anak-anak kita tanamkan, ulang kaji nak, ulang kaji. Jangan doa saja, ulang kaji dulu baru doa. Baik, semua kita macam itu sebenarnya prinsip. Dan ini bukan hanya diakui oleh Islam saja, oleh semua manusia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, bahagian akhir sifat ketiga, dia tidak akan menyandarkan usahanya kepada makhluk. Sebab makhluk bersifat lemah. Walaupun makhluk tersebut dari jenis malaikat atau jin, atau bertaraf wali Allah atau keramat. Ustaz terbaca satu jawaban, untuk apa kita ke kuburan wali-wali? Dalam kubur mereka tak boleh buat apa-apa, nak minta-minta pada wali. Setuju tak? Lalu dijawab oleh seorang Habib. Tak usah Ustaz sebut Habib apa. Saya setuju dengan pandangan kamu bahawa wali-wali tidak boleh buat apa-apa dalam kubur. Tetapi mengapa kamu larang orang pergi ke kuburan wali-wali? Kamu tidak pula larang orang yang pergi kepada orang-orang yang masih hidup yang banyak buat maksiat. Boleh faham? Bila awak pergi ke tempat orang-orang yang banyak buat maksiat, dia boleh membawa kamu kepada keburukan. Oleh sebab itu, apa salahnya kita pergi ke kuburan wali-wali? Mereka di dalam kubur hidup. Mereka adalah orang-orang suci. Mengapa dilarang kita mendekatkan diri kepada orang-orang suci? Boleh setuju tak? Ya. Hadirin dan hadirat, jawapan ini cukup berbahaya. Orang-orang Arab jahiliyah ketika dilarang oleh Nabi, jangan kamu sembah itu kuburan, orang-orang suci kamu. Mereka jawab apa? Ma na'buduhum, kami bukan beribadat pada mereka, wahai Muhammad. Illa liyuqarribuna ilallahi zulfa.
ke tujuan kedatangan kami ke kuburan-kuburan ini dengan harapan mudah-mudahan mereka orang-orang suci mendekatkan diri kami kepada Allah agar mereka kelak boleh beri syafaat kami di sisi Allah. Itu jawaban Abu Jahal, Abu Lahab. Ustaz bimbang bila jawaban Habib tadi mengatakan, apa salahnya kita mendekatkan diri pada orang-orang yang menjadi kekasih-kekasih Allah. Hadirin dan hadirat, mengatakan dalam kubur itu kekasih Allah, hati-hati. Barangkali Ustaz pernah beritahu di sini atau belum? Cakaplah dulu Ustaz. Osman bin Maz'un. Pernah dengar nama itu? Bukan Osman bin Affan. Osman bin Maz'un. Salah seorang muhajirin dari Mekah ke Madinah. Dia Ansar atau Muhajir? Muhajir. Dia adalah orang pertama yang meninggal dunia dari kalangan muhajirin di Madinah. Orang pertama muhajirin yang dikebumikan di Baqi'. Kan kubur Madinah namanya Baqi'. Karena dia orang pertama muhajirin yang meninggal di dunia di Mekah, di Madinah, dialah dikuburkan di Baqi'. Pada hari dia meninggal dunia, seorang sahabiat bernama Ummul Ala. Siapa namanya? Ummul Ala. Sahabiat maknanya sahabat Nabi dari kalangan wanita. Bukan girlfriend Nabi ya, bukan. Sahabi. Abu Bakar, Umar, sahabat. Ummul Ala, sahabiat. Ya, istilah itu. Kalau perempuan sahabiat, lelaki sahabat. Okey. Dia datang menjenguk atau takziah. Jenazah siapa tadi? Osman bin Maz'un. Di depan jenazah Osman bin Maz'un dia berkata. Pernah Ustaz cakap? Yes, pernah. Wahai Osman, beruntungnya kamu. Engkau akan bahagia di dalam kuburmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di sampingnya dengar ucapan ini, tanya, "Ya Ummul Ala, dari mana kamu tahu Osman bin Maz'un akan bahagia di alam kubur?" "Ya Rasulullah," jawab Ummul Ala, "siapa lagi yang Allah akan hormati kalau tidak seperti Osman bin Maz'un yang banyak ibadat, yang banyak berderma, yang baik hati." Dipuji habislah. Pada zahirnya yang dia tahu, Ummul Ala tahu, setahu Ummul Ala, apa yang dia lihat seharian, Osman bin Maz'un orang baik tak? Sudahlah ikut hijrah, Muslim pula, meninggal dunia di Madinah. Perbuatan zahirnya tak ada cacat cela. Ya Rasulullah, siapa lagi yang Allah akan beri ganjaran kalau tidak orang seperti Osman bin Maz'un yang begini. Apa jawab Rasul? "Ya Ummul Ala, aku Rasulullah. Aku sendiri tak tahu. Engkau tahu." Boleh faham? Ini satu teguran yang sangat tajam ini. Aku kalau tidak tahu pun boleh tahu kalau Allah beritahu melalui wahyu. Tapi aku tak tahu. Sekarang engkau tahu, dari mana kau tahu? Nah, dengan teguran tajam ini, Ummul Ala berkata, "Ya Rasulullah, mula sekarang, siapa saja yang meninggal dunia, aku tidak akan recommend. Begitulah lebih kurang istilahnya. Siapa kita tidak katakan, oh dia itu bahagia, dia itu sedang... pada zahirnya kita lihat, oh dia pakai serban, dia pakai jubah, dia janggutnya, dia taat ini, taat ini. Kita yang tahu zahirnya, batinnya kita tak tahu. Ada tak kemungkinan kita minta apa-apa, orang dalam itu sedang bersilat dengan pukulan mukar wa nakir? Dan salah-salah dia akan kata, orang ini tak faham ke aku sedang sibuk ni. Dia minta-minta. Bahaya tak statement tadi itu?
Mengapa kita datang ke kuburan tak boleh, tapi bergaul dengan orang-orang maksiat? Dia bukan bab itu. Betul tak dia boleh membawa kepada hulu maknanya berlebih-lebihan dalam agama. Ustaz tidak nafikan, ziarah kubur boleh tak? Boleh. Tapi jangan sampai macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan sifat berikutnya, iaitu yang keempat. Yang pertama tadi, apabila disebut nama Allah hatinya, apabila ayat-ayat Allah dibaca, bertambah-tambah imannya. Dan yang ketiga, apabila mereka senantiasa bertawakal atau menyandarkan urusan mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, mereka adalah orang-orang yang mendirikan salat. Salat adalah tiang agama. Siapa yang mengerjakannya berarti ia mendirikan agamanya. Dan siapa yang meninggalkannya berarti ia merobohkan agamanya. Salat adalah perhubungan antara hamba dengan Tuhan penciptanya. Betapa perlunya jalinan hubungan ini. Oleh sebab itu, salat wajib dilakukan dan tidak boleh ditinggalkan sama sekali. Sama ada ketika sehat atau sakit, mukmin atau musafir, perang atau damai. Maaf, mukim atau musafir, perang atau damai, sakit atau sehat, semua waktu itu kita kena salat. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz, tidak ada istilah salat hormat waktu. Orang kita dibimbing oleh ustaz-ustaz kita, bukan sembarang orang. Balik haji, balik umrah. Karena kita dari Jeddah menghala ke Asia Tenggara, tidak menghadap ke arah kiblat. Kita juga tidak boleh berdiri. Kita juga tak boleh uduk. Oleh sebab itu, salat sajalah. Tapi salat dengan niat hormat waktu. Tak pernah ada dari Nabi dan para sahabat istilah itu. Hadirin dan hadirat, agama telah memberi satu panduan. Surat At-Taghabun ayat 16. Tolong ikuti. Ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. 16 kalau tak salah. Betul ke Kak? Surah 64 ayat 16 betul ke? Bertakwalah kamu kepada Allah menurut kemampuanmu. 16 surat At-Taghabun. Atau ayat 285 dari surat Al-Baqarah ayat akhir 286. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Manusia tidak dibebankan atau diberatkan kecuali apa yang mereka termampu. Oleh sebab itu, tidak mampu berdiri boleh duduk tak? Boleh. Tak mampu ambil uduk boleh tayamum tak? Boleh. Oleh sebab itu, boleh tak tidak menghadap ke arah kiblat? Andai kata memang tak mampu. Takkan setiap nak salat, pilot tolong menghadap sebentar ke Kaabah. Oh, akhirnya tak sampai-sampai. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Inilah antara lain berdasarkan pengalaman Ustaz 35 tahun berdakwah di Nusantara, guru-guru kita dahulu hanya ajar audien jemaah azimah sahaja, tapi tidak diperluas kepada rukhsah. Nah, apa benda pula ni Ustaz? Tahu apa makna azimah? Azimah hukum asal. Apa makna rukhsah? Hukum keringanan atau kelonggaran. Selalu kepada kita oleh ustaz-ustaz kita diberitahu tentang azimah. Tak sah salat tanpa uduk. Tak sah salat fardu kalau tidak qiyam.
Tidak sah salat kalau tidak menghadap ke arah kiblat. Itu semua adalah azimah atau rukhsah. Sedangkan rukhsah pula, bila kamu tidak tahu arah kiblat atau tidak memungkinkan menghadap arah kiblat, boleh salat atau ibadat menghadap ke mana pun. Boleh tak? Bila kamu tak mampu berdiri dalam pesawat, boleh duduk tak? Bila kamu tidak mampu beruduk karena sakit atau ketiadaan air, boleh tayamum tak? Azimah ni kurang mendapat pendedahan. Itu sebabnya kita lebih rela tidak salat daripada salat yang tak tahu arah kiblat. Kita lebih bersedia untuk tidak salat karena tidak mampu berdiri. Padahal ada tak keringanannya? Nah, hadirin dan hadirat, apalagi Allah berfirman, kalau tak salah ayat 103 An-Nisa. Tolong ikuti. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Kalau tak salah 103 An-Nisa. Tolong ulang sekali lagi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Walaupun kita katakan tadi waktu untuk salat muwassa' atau mudayyak. Muwassa', masanya luas. Awal waktu ke, tengah waktu ke, asal jangan masuk waktu berikutnya. Betul tak? Yes. Namun mesti buat dalam waktu. Memang dalam musafir boleh tak jamak dan qasar. Tapi bila kita tidak sempat ingin jamak zuhur dan asar, tapi kita dah tahu dah landing nanti di Jeddah ke, di London ke, dah masuk waktu maghrib di sana. Zuhur asar mesti buat tak di atas pesawat? Walaupun jamak. Itu maksudnya. Tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada ayat, kurang daripada kurang mendapat pendedahan tentang hukum rukhsah. Kita dapati tak pakcik dan sesetengah makcik, sesetengah pakcik tak pernah tinggal salat, tapi 2 minggu dalam ward, 2 minggu tak salat karena keluar dari major operation. Apa sebab? Penuh was-was. Macam mana nak salat Ustaz, tak menghadap arah kiblat. Macam mana nak salat Ustaz, wire semuanya ini. Macam mana nak salat Ustaz, tak dapat ambil uduk. Macam mana nak salat Ustaz, di sini-sini ada najis, ada sedikit darah-darah. Setuju tak kalau Ustaz kata banyak terjadi begitu? Yes. Karena tak faham rukhsah, keringanan. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan makin banyak kita belajar agama adalah makin ringan rasanya agama? Betul tak? Makin ringan. Dan salat-salat yang kita lakukan dalam kapal terbang, salat yang kita lakukan walaupun tidak menghadap kiblat, walaupun dalam keadaan baring, keluar dari major operation, perlu dikada lagi tak ketika dah balik? Oleh sebab itu bila pakcik makcik kata, Ustaz, nanti sajalah 2 minggu kemudian dah selesai balik rumah qada. Kalau balik rumah, kalau langsung ke perkuburan, kalau ada umur, kalau tak ada umur. Betul tak Rasul pernah sebut, pertama-tama amalan yang Allah akan tanya adalah tentang salatmu? Macam mana nak jawab? Macam mana? Macam tu lah. Lihat,
Bila kita dapat pencerahan dari ustaz-ustaz kita, membuat kita betul tak menjadi lebih confident. Yes. Bukan kita katakan amal kita mesti diterima, tapi begitu caranya. Tafaqquh fid din, mendalami selok-belok agama mustahak tak? Sangat mustahak. Kita bersyukur zaman muda dulu taklah saat ini. Tak buat Ustaz. Tapi sebelum kita meninggal dunia, kita dah diberi oleh Allah taufik untuk dapat jumpa kelas-kelas yang boleh membimbing kita. Betul tak? Perlu syukur tak kepada Pak Nik dan Zaharia? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Iqamatus salah maknanya mendirikan salat. Maknanya salat tersebut mestilah dilakukan dengan sempurna. Itu makna iqamatus salah. Iaitu dilakukan dalam waktu yang telah ditetapkan. Jangan lupa tadi, waktu yang ditetapkan itu An-Nisa 103 tadi. Dilakukan dengan khusyuk. Nah ini kita boleh lihat pada ayat yang ke-8 kalau tak salah dari surat ayat 2 dari surat Al-Mu'minun. Tolong ikuti. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh menang orang-orang yang beriman yang apabila mereka salat mereka khusyuk. Ayat 2 kalau tak salah. 1 dan 2. Ya, tentang khusyuk itu ayat 2-nya, surat Al-Mu'minun atau surat yang ke 23. Okey. Ustaz tak biasa surat sekian, tapi Ustaz Safwan masya-Allah luar biasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dilakukan dengan khusyuk, dilakukan dengan tumak nina, lengkap dengan rukun, syarat dan adab-adabnya. Cuma kena ingat, walaupun itu namanya iqamatus salah, ada tak ketika-ketikanya tak sempurna itu semuanya? Ada tak? Yang disebut dengan rukhsah. Bila darurat, kita boleh tak gunakan rukhsah? Yes. Itu sebabnya ada tanya Ustaz semalam di Plus. Ustaz, hari ini kita lihat ada orang yang tawaf dengan skuter. Ada tawaf dengan apa namanya? Segway. Mini segway. Maknanya dia berdiri saja di atas mesin tu, dia berjalan sendiri. Ada sensor. Apa hukumnya Ustaz? Apa hukumnya? Para mufti? Majoriti ulama kata boleh. Dia berdasarkan Nabi pernah tawaf di atas keledai. Keledai. Kemudian seingat Ustaz keledai, onta besar sangat dan tinggi. Onta Nabi juga salat kadang-kadang salat sunat dan perjalanan di atas keledai. Bala Nabi usap Hajar al-Aswad hanya dengan tongkatnya, cium tongkatnya. Betul tak? Itu bermakna Nabi dibawa oleh kenderaan. Oleh sebab itu dikiaskan dengan kenderaan itu dengan apa yang ada pada hari ini. Dia bukan skating. Skating itu kita anukan, kita dorong. Ini tidak. Dia macam ada bateri. Hukumnya boleh. Cuma Ustaz tak tambah. Walaupun hukumnya sah. Walaupun hukumnya sah. Namun andai kata kita sehat, kita buat cara manual adalah lebih afdal. Lain halnya bila orang sakit. Dia lekar penat, dia macam-macam lah. Itu tak ada masalah. Tetapi andai kata tidak ada apa-apa, lebih baik kita jalan. Andai kata dengan syarat-syaratnya lah. Dan itu pun kena pandai juga mengimbangi
Sebab apalagi di dalam keadaan crowd, betul tak? Boleh melanggar orang sini, langgar orang sana, atau dia sendiri terkangkang. Perlu seimbang. Wallahu a'lam. Di dalam Facebook ada keluar fatwa daripada mufti wilayah persekutuan. Hukumnya boleh, insya-Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh yang paling tepat. Lebih-lebih lagi dalam hal ini. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika sedang berbual-bual dengan kami, lalu waktu salat pun tiba, maka ketika itu seolah-olah baginda tidak mengenal kami dan kami pun tidak mengenal baginda. Faham maksudnya? Maknanya panggilan Allah itu sangat kuat tarikannya. Sehingga dengan isteri ini macam tak kenal, ditinggalkan begitu saja. Waktu salat adalah waktu khas antara kita dengan Allah. Kita tidak sewajarnya menggunakan masa itu untuk selain zikrullah. Dan di antara cara untuk menghadirkan hati agar senantiasa mengingati Allah dalam salat ialah kita hendaklah memahami apa yang kita baca. Salat seseorang diberi ganjaran sesuai dengan pemahaman dan kehadiran hatinya ketika salat. Dan yang pertama apa tadi? Bila disebut nama Allah, bila dibaca ayat-ayat kami, bertambah-tambah imannya dan mereka bertawakal hanya kepada Allah, mendirikan salat. Dan yang kelima, menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan pada mereka. Di antara nikmat yang diberikan Allah kepada manusia ialah harta. Dengan harta manusia dapat merasakan keselesaan hidupnya melalui makanan, pakaian, kenderaan dan tempat tinggal. Allah telah mewajibkan ke atas orang kaya agar menafkahkan sebahagian kecil hartanya kepada fakir miskin supaya jangan terlalu ketara jurang perbezaan antara mereka, iaitu fakir dengan miskin, fakir dengan kaya. Malahan orang-orang kaya yang digalakkan, malahan yang disuruh oleh Allah mengeluarkan dari harta yang pada kita banyakkah sedikit? Banyakkah sedikit? Zakat, betul tak? Hanya 2,5% daripada nisab. 2,5%. Kalau 10,000, 250. Betul tak? Kalau 100,000, 2,500. Sedikit sangat, bukan setengah. Tak berbanyak lagi bagus. Malahan orang yang kaya juga digalakkan supaya menafkahkan sebagian hartanya untuk kemaslahatan umum, seperti pembinaan masjid, madrasah, rumah anak-anak yatim dan sebagainya. Demikianlah 5 sifat mukmin hakiki, dan Allah berjanji akan memberi ganjaran untuk mereka berapa perkara? 3 perkara. Pertama, derajat dari sisinya. Yang kedua, ampunannya. Yang ketiga, rezeki mulia selalu merujuk kepada syurga. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk memiliki kelima-lima sifat tadi, sehingga kita layak mendapat 3 ganjaran yang dijanjikan Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.